Chủ miên chất mê ta độtព្រះបិតាចូលមានចិត្តមេត្តាដូច Bon pucheti solain. Tranidel kio mogdol pte bongsrei meta karuna. Bongsrei robo santei Teresa nei Calcutta. Nang tranit je pelveli mui dans la aprosa dambei ayung bentorikat ampi soso tiang bei. Nei tivet robo yung tie Chris Borisat. Nang soso chonkroi ti bei. Ponte soso do kumpul son aptivet robo yung tie Chris Borisat ku meta karuna. Segede Israelain. No pel yung meul leti nei presa hakum. Banta segede Israelain tie kuno toa. Del tie preomnoi tieng del mopi prechimcha. Dans ça segede Israelain yung Israelain prechimcha. Le vei veite o. Dan bei preomptoal. Ha yung Israelain negdotei. D'autres clunaing dans ça segede Israelain del yung totul pi prechimcha. Nang tie pisse pre Jesu ban fe oi segede Israelain to tie vineit mei. Dans Israelain met somlain robo preong rodol ti bompot. Nang dans min prebong tout le temps kiom ban Israelain ne kroal knir d'autres prebeida Israelain kiom dai. Cho tuk segede Israelain robo kiom oi stet no dol ne kroal knir cho. Vinei robo kiom min doi to que ne kroal knir trot Israelain knir te wintemo d'autres kiom ban Israelain ne kroal knir dai. Nang segede Israelain min pol plai omno segede soksan toi meta karuna chet Israelain yokyol che chui rumlai knir te wintemo min chet Israelain che achesrai oit feu oit Israelain win men ket ampi pol proyot pitoal kloun min chet tulum tuliei nang min chet sutroampam. Bon potiet Israelain potmen. Person bayen troten yei ampi les cana robo prechimcha. Les cana robo prechimcha kuei ku segede Israelain. Nantrani yon totul domnang mu yang pisse. Ne krong atabot timu yon bansda pon bainmein preang bankat monu oi min les cana d'autres preang tol. Meta yung te okni del tie monu le pendeini. Yemin les cana d'autres prechimcha del tie prebeida robo yung no tan boromesok. Nang les cana robo prechimcha ku segede Israelain sot. Les canards robo prechimcha tu meta karna do tulum tulie del kmin promdaeng. Les canards robo prechimcha person bayan trote kurub ti bedong mu yang tombon pot del nainoa mo yung te oknir chol no krong segede Israelain ni. Nang yung te oknir ban totul segede Israelain ni do pen les canards no krong dunchet robo yung dai. Het ni hai trani yung tai treik o. Doi deng ta ye min om nou pisse ti mui chum nu. Om nou pisse ti pi segedei sankem. Nung om nou pisse ti bei ku segedei Israelain. Segedei Israelain del porcheng. Pi preharte Israelain robo prechimcha. Dan bei yin chol no krong ti vet robo yung del tie Chris Borisat. Trani ki om nou ti mui bongsrei meta karuna. Ki om nou ti mui bongpon klakla. Del ruh nou ti mui bongsrei. Dans ça min chung ni pontai sobtrai tu bei min chung ni do tia play chung ohai sobtrai po pen doi kom lang nam bong pon del no kabai kiom admin chirande kom pui barom pontai so tai nek del tutul piti chumuitek pitch namun no krong samai covid timui ba nang tutul akesanya liepna mun ke bong oh no krong samai covid namun kiom keang tu akesanya liepna pote kia moktini tngai ti punman konong kai pamui ba poel tngai ti pambun chet mui chnam hai tutula kesania lepna previnyon do visot nan trani tu bei pek ma kodoi tu bei angkui chngai pikni kodoi ponte popen doi segede sok doi sa yung meul pek pek robo madai Teresa works of love is works of peace keika semrap segedei Israelain to dia keika dal nainoa mo yung tutul segedei sok. Keika dal yung tu no krong segedei Israelain nainoa mo yung te oknir popen doi segedei sok san. To chetrani yung trotai meul pre Jesu. Yung trotai meul pre Jesu dot madai Teresa pidam.
ยังเคยนที่นี่มาได้เทเรซาเนกใบเชิดกันเนครุบวิฮีเดลเมียนบองไซเมตาการุณาเนครองปีโปปลูกโดยเฉพาะบองโพเมตาการุณาได้ยังเคยเพียงหนึ่งเนกใบเชิดกันเขียมสไตร์เนกวอลคเนียโดยเชียบันพรพรจุมพูยังได้เวเตอเดลยุนฟูดอลเพรชิมจ้าไปโดยเชียยุนฟูดอลบองโพนาเอเทียเนเป็นมาได้เทเรซาบันlui prebontur robo pre Jesu del tadol madai Teresa ptoal kiom strek no pel nu madai Teresa men kompon meul church kante no pel nu madai Teresa kompon meul nek chungu del kompon slap no tamplau pel quat pot bontik quat pien ta nek chungu ni del kompon slap no le plau beido tir pre Jesu ptoal del kompon sa ti van kout le church kan nek chumnuni del kompong slap ne le plau beido tir pre Jesu del kompong strek ne le church kan do iknir quat prolop mokwin pote nek chumnuni slapai en opel nu quat bagnol ta kiom trokat fetier nek bombra dol nek chumnuni ni dol monu del ke bon deng chaul ne le plau del monu del osan kem hai d'un bei oi kiom bon hain en pitoa meta karna robo pre chimcha do pet prakot nem ben opel nu madai Teresa ban bankat krom banksrei chimusrei srei pon manet et soptrai roi poinet ne krom pipo plok del bombra presa kum ne krom toi meta karna yang pisse sera piung del ti presa kum catholique ne prote kamputia yamin krom banksrei bay mui del ti krom banksrei provatsa del to dol prote kamputia notre cham kausop mui chimui madai Teresa dai que ne monivong pte mui del yemin no plo monivong del ti omnao etieng pisse pi niu krot montrei sandai de chone samai nang del chun pte nu dol madai Teresa dan bei chabadam sakama piep meta karuna nang sakama piep meta karuna na eno mo yemin segedai sok o kun sonte piep nang koi mo yemin cham chao no tini del ti koleng ti mu ti pi del ti koleng del pidamin so tay kon kmeng del min mero ed del kon kmeng thum hai nang min kaniet feu na min krup ti koleng no krong le tuk dai yung nang sop trai min bongpon mui chumnun cha chorie ko man cha chorie kmeng ko kmeng da bay feu domna no krong segdai sok no krong krusat mei e min koleng mui tiet no krong pumpi baton bong no siem riep de cheni ti pelvelier mui pisse dan bay o prekun prechimcha nang da bei tdomna dot madai Teresa pidan madai Teresa ban somlung pre Jesu de chetrani so apiung del tie Chris Borisat a yung somlung pre Jesu dai ne kron kompi domnung la a nan trani ye mul o hai trani kompi domnung la a nai no ma yung chol ne kron robieb del pre Jesu nai no ma yung solan yang ches daing nang robieb pre Jesu ku nang ne pel pre Jesu ban ne chimui mohachun pre Jesu men kompon ke ta kiom tinek tom o ke kaut so sa kiom ponte pre Jesu ban timui chaparom on pi mene tu be knia chiran ko doi nang trani ye min protien toi mesala del kon kwat kompon chu klang chet slap hai nang pre Jesu ban chaparom on pi kwat tu be min roi poinet no chumbin pre Jesu sok chet cheng pi mohachun dan beit fedomna dol pte robo lok yero del konsrei kwat kompong slap pre Jesu fedomna dol nung e pel pre Jesu to dol pre Jesu ban oi ke cheng to pre Jesu chol no klomben top pre Jesu men meul pichom ngai men tu langvo rutino pie probo pre chimcha pichom ngai pre Jesu chol no klomben top e no pel no min tai opuk madai no pel no min tai save beine del chetsna chimui pre Jesu nang pre Jesu ban fei pre Jesu chol no kromben top srei nu pre ong chap dai kmeng nu chap dai nang pre Jesu min pre bang tul talita kum ti pisar bo pre Jesu ponte no peliem bo pre ta nieng toit ơi kiom pram nieng ta cho krau lang nang kwat pie pideik to je yemel chimui pre Jesu ban chaparom ti pi pre Jesu ban to dol koleng ti bei pre Jesu ban chap dai ti bun pre Jesu min pre bang tul del min rutien au piep oi koni cholang men nang som chaparom on piti pram dai do s'appelle kon sreini ban piep pi dei kai
ពាក្យពីជំងឺហើយព្រះយេស៊ូវមិនចេញភ្លាមទេដោយចាំគេសរសើរព្រះអង្គប៉ុន្តែព្រះយេស៊ូវបន្តចាប់អារម្មណ៍អំពីកូនស្រីនេះនិងព្រះយេស៊ូវនិយាយអីបន្ទាប់មកព្រះអង្គប្រាប់ឲ្យគេយកចំណីអាហារមកឲ្យក្មេងស្រីនោះបរិភោគព្រះយេស៊ូវចាប់អារម្មណ៍រហូតដល់ទីបំផុតឲ្យគាត់ញ៉ាំដោយសារគាត់ឈឺលើក្រេយូរហើយបាត់កម្លាំងកាយកម្លាំងចិត្តទៅជាឲ្យគាត់មានមហូបអាហារឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់ដើម្បីរកឃើញកម្លាំងសាជាថ្មីទៅជាខ្ញុំជឿថានៅពេលបងស្រីស្ដាប់អត្ថបទនេះដូចជាបងប្អូនស្ដាប់អត្ថបទនេះដូចជាជីវិតរបស់យើងផ្ទាល់យើងទៅដល់ផ្ទះយើងទៅស្វាគមន៍ប៉ុន្មានទោះបី COVID-19 ក៏យើងមិនអាចធ្វើកម្មវិធីធំប៉ុន្តែយើងសុខចិត្តទៅដល់ផ្ទះគ្រួសារដែលយើងស្គាល់គ្រួសារដែលយើងមិនស្គាល់ដែលកំពុងទុក្ខលំបាកសប្តាហ៍ដែលយើងមានបងប្អូនមួយចំនួនដែលបាត់បង់ទីលំនៅអស់ហើយដែលរស់នៅលើផ្លូវទឹកបងស្រីជាមួយបងប្អូនបន្តិចទៀតទៅជួយខ្លះដើម្បីលើកទឹកចិត្តគ្រួសារដែលបាត់បង់អ្វីៗទៅអស់នៅពេលមានឱកាសបងប្អូននិងបងស្រីជារៀងរាល់អាទិត្យទៅដល់ព្រៃសរដើម្បីលើកទឹកចិត្តជាមួយអ្នកដែលជាប់គុកដូច្នេះនៅក្នុងពេលវេលានេះយើងនៅឃើញបូណូអែលដែរដែលថ្មីនេះយើងធ្វើមិនបានប៉ុន្តែប៉ុន្មានដងយើងធ្វើបូណូអែលសបាយជាមួយប្រជាជនទាំងអស់លែងគិតអំពីសាសនាយើងមានអ៊ីស្លាមផងមានពុទ្ធបរិស័ទផងមានគ្រីស្ទបរិស័ទផងដែលចូលរួមនៅក្នុងប្រទេសនៃមេត្តាករុណានៅក្នុងគ្រួសារតែមួយដែលណែនាំមកយើងពុពេញដោយកម្លាំងកាយកម្លាំងចិត្តបាទនេះជាមេត្តាករុណាយ៉ាងជាក់ស្ដែងដែលព្រះយេស៊ូវបង្ហាញដែលយើងត្រូវតែតាមដាននៅក្នុងជីវិតរបស់យើងនៅពេលហ្នឹងនិងកន្លែងដែលយើងនៅថ្ងៃនេះព្រះបងទូលដែលយើងស្ដាប់នៅក្នុងអត្ថបទទី2ត្រូវនឹងជីវិតរបស់ម្ដាយទេរេសាតែម្ដងត្រូវនឹងជីវិតរបស់បងស្រីតែម្ដងនៅក្នុងសម្បត្តិសន្តពលព្រះអង្គមានសម្បត្តិដ៏ច្រើនគឺព្រះយេស៊ូវព្រះអង្គបានដាក់ខ្លួនមកជាអ្នកក្រីក្រព្រោះតែបងប្អូនដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានទៅជាអ្នកមានដោយភាពក្រីក្ររបស់ព្រះអង្គព្រះយេស៊ូវពិបាកស្ដាប់អត់ស្រួលអត្តន័យនឹងប៉ុន្តែអត្តន័យគឺអ្វីដែលយើងមើលជាស្ដែងព្រះយេស៊ូវជាព្រះជាម្ចាស់ពុពេញដោយរាជានុភាពប៉ុន្តែព្រះយេស៊ូវបានដាក់ខ្លួនទៅជាមនុស្សដូចយើងធ្វើដំណើរជាមួយយើងដើម្បីឲ្យទៅជាអ្នកក្រីក្រមែននិងដើម្បីណែនាំឲ្យយើងទៅជាអ្នកមានមិនមែនអ្នកមានដោយសារទ្រព្យសម្បត្តិលោកីប៉ុន្តែអ្នកមានដោយសារយើងទទួលអត្តន័យថ្មីនៅក្នុងជីវិតដោយសារយើងទទួលកម្លាំងថ្មីនៅក្នុងជីវិតដោយសារយើងទទួលអំណោយជាងយ៉ាងពិសេសសេចក្តីស្រឡាញ់ជំនឿសេចក្តីសង្ឃឹមដែលណែនាំឲ្យយើងទៅមុខតទៅទៀតបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់នៅក្នុងរដូវ COVID-19 នេះប៉ុន្មានដងប៉ុន្មានសាយើងគិតថាយើងបាត់បង់កម្លាំងកាយកម្លាំងចិត្តប៉ុន្មានដងប៉ុន្មានសាយើងដូចជាអស់សង្ឃឹមហើយយើងគិតថាជីវិតរបស់យើងទៅមុខដូចម្ដេចប៉ុន្តែថ្ងៃយើងឃើញអស់ហើយហើយយើងឃើញរបៀបដែលយើងត្រូវការចែករំលែកជាជាក់ស្ដែងកាលៈទេសៈសពថ្ងៃអ្វីដែលបងប្អូនមានលើសពីសេចក្តីត្រូវការបងប្អូនយកទៅជួយដល់អ្នកដែលខ្វះខាតលុះដល់ថ្ងៃមួយពេលបងប្អូនខ្វះខាតគេនឹងយកអ្វីដែលគេមានដើម្បីជួយដល់បងប្អូនដែលកំពុងពិបាកជួយគ្នាទៅវិញទៅមកនេះជាសេចក្តីស្រឡាញ់ដែលកំពុងអនុវត្តសកម្មនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងនៅក្នុងជីវិតព្រះសាគមយើងដែរទោះជាយើងមិនត្រូវការរំលឹកអ្វីដែលយើងបានធ្វើកន្លងមកប៉ុន្តែម្នាក់អាចគិតពិចារណាតើខ្ញុំធ្វើអីខ្លះដល់បងប្អូនឯទៀតតើខ្ញុំបានជួយដូចម្ដេចដើម្បីឲ្យបងប្អូនឯទៀតនៅក្នុងកាលៈទេសៈ COVID-19 នេះណែនាំឲ្យគេមានសេចក្តីសង្ឃឹមនឹងតើខ្ញុំបានទទួលអីខ្លះពីបងប្អូនឯទៀតជាពិសេសតើខ្ញុំបានទទួលអីខ្លះពីព្រះជាម្ចាស់ផ្ទាល់ដោយសារព្រះជាម្ចាស់ស្រឡាញ់ខ្ញុំដោយសារព្រះជាម្ចាស់ណែនាំឲ្យខ្ញុំមានជីវិតដ៏បរិបូរណ៍ទោះជាថ្ងៃនេះយើងអរព្រះគុណព្រះជាម្ចាស់ជាមួយម្ដាយទេរេសាជាពិសេសជាមួយក្រុមបងស្រីបងប្រុសជាមួយបងប្អូនទាំងអស់
ដែលពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃនៅក្នុងរបៀបស្ងៀមស្ងាត់តើសាមិនទងទឹងរងចាំរងវាងមិនទងទឹងរងចាំបានសរសើរប៉ុន្តែនៅក្នុងរបៀបស្ងៀមស្ងាត់គិតគុំអនុវត្តព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះយេស៊ូវនិងជាពិសេសរបៀបរបស់ព្រះយេស៊ូវពិតមែននៅពេលព្រះយេស៊ូវមានព្រះបន្ទូលថាវិន័យរបស់ខ្ញុំគឺស្រឡាញ់គ្នាទៅវិញទៅមកដូចខ្ញុំបានស្រឡាញ់អ្នករាល់គ្នាជាវិន័យដែលយើងអនុវត្តនៅទីនេះជាវិន័យដែលយើងគិតគុំអនុវត្តនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងជាប្រចាំជាវិន័យដែលព្រះសាគុំណែនាំឲ្យយើងអនុវត្តដើម្បីណែនាំឲ្យសេចក្តីសុខយើងចូលនៅក្នុងសង្គមរបស់យើងបច្ចុប្បន្ននេះដូច្នេះទោះបីយើងពិបាកក៏ដោយទោះបីយើងរកមិនឃើញផ្លូវចេញផុតពី COVID-19 នេះដោយសារសូមធ្វើប្រយ័ត្នបីគុំបីការពារអត់ទាន់ឈប់ទេទោះបីយើងបានចាក់វ៉ាក់សាំងនិងកន្លែងដែលខ្ញុំនៅថ្ងៃនេះសុទ្ធតែវ៉ាក់សាំងសុទ្ធ95%ខ្វះ5%ប៉ុន្តែទោះបីវ៉ាក់សាំងក៏ដោយយើងត្រូវតែធ្វើប្រយ័ត្នដោយសារសប្តាហ៍ទឹកដីកម្ពុជាដោយពិភពលោកកំពុងពេកខ្លាចអំពីមេរោគ COVID-19 ដែលផាយព្រួលចេញពីប្រទេសឥណ្ឌីដែលម្ដាយទេរេសាបានបម្រើអស់មួយជីវិតហើយសប្តាហ៍ដែលគេហៅមេរោគ COVID-19 Delta លែងហៅឥណ្ឌីក៏មកយើងថាឥណ្ឌីណៃនាំឲ្យ COVID ចូលប៉ុន្តែនៅប្រទេសឥណ្ឌីដែលម្ដាយទេរេសាបានធ្វើយ៉ាងច្រើនខ្ញុំជឿថាសប្តាហ៍បងស្រីម្ដាយទេរេសាធំមានការងារច្រើនណាស់ដោយសារនៅប្រទេសឥណ្ឌីសប្តាហ៍អ្នកជំងឺរីកចម្រើនអ្នកស្លាប់ច្រើនណាស់ដោយសារ COVID-19 នេះដូច្នេះយើងអធិដ្ឋានដើម្បីឲ្យព្រះជាម្ចាស់ការពារតែរក្សាទឹកដីយើងប៉ុន្តែការពារតែរក្សាទឹកដីយើងលូថាតែយើងទាំងអស់គ្នាយកចិត្តទុកដាក់យើងទាំងអស់គ្នាគិតខំធ្វើប្រយ័ត្នកុំឲ្យមេរោគថ្មីនេះឆ្លងនឹងណែនាំឲ្យយើងពិបាកថែមទៀតដោយសារខ្ញុំគិតថាយើងពិបាកលុំមកហើយដូច្នេះបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់នៅពេលនេះយើងអធិដ្ឋានអរព្រះគុណព្រះជាម្ចាស់និងសូមព្រះអង្គប្រទានពរដើម្បីឲ្យសក្ការៈបូជារបស់យើងនៅថ្ងៃនេះណែនាំឲ្យមានផ្លែច្រើននៅក្នុងជីវិតរបស់យើងនិងជាពិសេសផ្លែដែលជាផ្លែលើសអ្វីៗទាំងអស់ផ្លែនៃសេចក្តីស្រឡាញ់ចូលមានចិត្តមេត្តាដូចព្រះបិតាចូលមានចិត្តមេត្តា